gambar kan? Pas. Tutup, eh. Ngejarnya di lapangan. Lapangan Tamsir tuh di situ.